95-й годехь шадолу адам дӀаса а даьлла. Юха тӀаьхьара виснарш, аравалуш верг ара а ваьлла, ара ца валуш виснарг чохь виснийра, чохь виснарш. Оцу тайпана къизалла хир юй ца моьттура, иштта буьрса богӀур бу ца моьттура, всё равно адамаш ма дуй аьлла, бухарнаш а тӀедогӀуш дерш иштта буьрса хир ду ца хетара-кх. ТӀаккха цӀа биснарш, шайн даьхни, шайн хӀуманаш йолуш болу нах арабовла карах ца долуш, муха шайн хӀуманах лардеш, ткъа чохь биснарш бара. Цара шайн гӀазкхий чубогӀучу хенахь подвалаш цхьаццанхьа дӀасалечкъийра и нах. Юха и нах дӀасалечкъинчохь, хӀара подвалаш чу бомба, хӀун ю уьш, бомбаш аьлча, уьш хӀун ю, цхьа хӀуманаш чу кхуьйсуш. И хӀума взрывчаткаш елахь, цхьа хӀуманаш, хӀун ю, цӀа леташ йолу хӀуманаш. Уьш чу кхуьйсуш, нах хӀаллак чӀогӀа бира. ТӀаккха цхьаъ араваьлла хиллера, оха чохь зударий, бераш бен стаг а вац, ма кхиссахьара шайна аьлла, чу. Иза цара эццахь вийнера, цу чу йиттина, чохь нах дукха байинера. ТӀаккха оцу цхьаннех цхьа стаги, зуди дара, церан цхьа ши бер бен дан а дацара. И стаг а, зуда а чохь ца хиллехь, муха и йоӀ ша хиллера чохь. И йоӀ ягийнера цара. И йоӀ ягийначул тӀаьхьа и дас, цуьнан нанас, и шайн цӀенош дагна оцу чуьра, цуьнан и даьӀахкаш хьаллехьош, иштта гӀаж хьоькхуш, оцу гӀаж царний юкъе шайн кар-карийна даьӀахкаш хьаллехьош, дашо ши чӀуг хиллера оцу яа лергара. И ши чӀуг хьакарийра оцу нанна. Хьалахьла хьан кар-карийнарг тӀоьрмиг чу оьхкуш, шен оцу яа даьӀахкаш лахьош яра иза. Иштта оцу нане иштта и къизалла хӀоьттира тӀаккха. Тхан тхайша гергара нах бара уьш дехьа урамехь. Зуда, бераш дӀа а дахийтина, ваша, цхьа ваша ког боцуш вара церан. И ваша цомгуш вара, оцу вешица шен ваха йиш яц. Ша мича гӀур ву, ваша цомгуш ву аьлла, оцу шен вешица чохь висина и важа ваша. ТӀаккха и гӀазкхий чубогӀуш хьалхаш суьйранна аьлла хилла цара, ковнаш дӀа ма къовла, светаш ма латае. Шайна шаьш ковнаш диллина хилча, шаьш чугӀертар дац аьлла. ТӀаккха юха ковнаш дилла а диллина, Ӏуьйранна оцу шен вешин яа хӀума а яийна. Зудий, бераш дӀадахийтина хилла цо. Оцу шен вешин яа хӀума а яийна, тӀаккха кертахь дихкина лаьтташ жӀаьла хилла. Оцу жӀаьлин яа хӀума елла, оцу жӀаьлин тӀе вахана и цига хьавалий цара керта лилхина. И цӀе а латтийна, и чохь волу и ваша вага а веш. ТӀаккха юха шен вешина хьан тӀехьаьдда важа орцах. И ваша вен а веш, и важа вага а веш. И долу цӀенош дага а деш. Иштта цхьа къизалла лелийра цара, хӀоттийра цара хӀетахь. ТӀаккха юха шолгӀа уже уьш дӀабахана, хьабаьхкина, тхуна го а лаьцна дӀахӀиттира уьш. ТӀаккха юха тхан лулара стаг веара наӀарий. Иштта кхера а ца луш, сих ца луш, кхера а ца луш, хьалагӀовтта, гӀазкхаша го лаьцна вайна аьлла. ХьалагӀоьттина, дӀа кетӀа яьлча, кетӀахь оккупаци а дина, тхуна геда хьалха склад ю генахь йоцчу, цигахь оккупаци а дина, бохкуш бара и гӀазкхий. Окопаш яьхна, танкаш царний, БТР яра царна, оцу БТР тӀехь бара уьш, урам тӀе хьаваьлла-ваьлла, куьг ластош чу къайлавала олуш. ТӀаккха аравала стаг а вита ца витара. ТӀаккха 10 шо кхаьчначул тӀаьхьа долу божабер арадовлийтар дац, зударий, бераш арадовлийтар ду, кегий бераш, зударий аьлла. ТӀаккха ас йоӀе элира Айзанига. Айзан, хӀинца и боху цара, лахь цхьаьний лийр ду вай, довлахь цхьаьний арадовр ду вай. Уттар чӀогӀа етташ, буьйсанна подвалашкахь тхан важа, хӀокхул жима йолу йоӀ буьйсанна са хиллалц, тӀам юкъахь лелаш, ранить винчу хьожуш, йоцчунна яа хӀума яха хьожуш, цхьана метте ца соцуш, тхан йиша. ХӀара ца яхийта гӀерташ, хӀара йоӀ сецош, хӀокхуьнан мачаш дӀалачкъош хилла, хӀара араяьлли. ТӀаккха хьала меттах, Ӏуьйхьа чуьра хьан меттах девлча, хӀара яхана карош хилла, кхечеран мачаш оьций. Иштта оцу тӀам юкъе лийла. Иштта юха уже хӀета-вета вай дойуш латта. Вай хӀокхара адаман хӀума ца хууш, дойуш ду вай. Вай хӀета-вета дойуш хилча, вай арадовла деза. ХӀокху чохь ца дойуьйтуш, арахь дойуьйтур ду вай. Вай нахана цхьанний гуш дац, цхьанний хӀума хууш дац вайх дерг аьлла. Хоуьйтуш дацара. Я радио чохь, цхьаннахь чохь олуш дацара. КъайлагӀа деш дара-кх иза. ТӀаккха юха шадолу адам арадаьлча чу диснарг, шаьш шу шайн караеана хӀуманаш эта а еш, царах байракхаш деш. Хьала арадевлла и некъ Ӏаджбинера бара. Тхо оцу эвла йистехь Ӏаш ду тхо. Тхуна дехьа дукха меттиг яц. Тхуна хьалха оцу некъа тӀехь Ӏаш ду тхо хьагулделла. Хьагулвелла. ТӀаккха хӀорш арабевлча, юха чулоьхкуш, тӀехула пулемёт етташ кема доладелира. ТӀаккха цхьаъ-шиъ ве а вийра боху оцу тӀай тӀехь. Оцу тӀай тӀехь кхин цхьа йоӀ йийнера. ТӀаккха бежнаш дайана, бежнаш тӀе пулемёт етташ, бежнаш дойуш, и къаьхьа де динера. Юха и кхин адам арара чу ца доьрзуш. Лахь лийр ду вай, дисса дисар ду вай. Йо, юкъахь лелаш болчара цхьа а цхьаъ чу ма гӀолаш, цхьа а цхьаъ юха ма ваьллаш. Ӏад элаш вай, лахь лийр ду вай, дисса дисар ду вай бохуш. Юкъе лелачара иза бохуш. Иштта кхин адам чу ца доьрзуш, юха сарралц. Эс меттехь латта а бина, юха суьйранна уже проверкаш еш. ТӀаккха юха арадовлийтина бераш, нах а. Иштта арабеха. Юха хӀара Лайзан кхул жимах ерг шиъ чохь йиснера сан. И шиъ юха тӀаьххьара нах арабовхуш. И раненый нах вывозить деш, царна гӀо деш. И машенаш къуьйсуш цаьрца. Уьш могуш барш, ша-ша аравала гӀерташ, машен тӀе хаа гӀерташ, уьш тӀе ца ховшийча, цу тӀе раненаш хийшийча. Уьш арабохуш, тӀаьххьара адам арадолуш, цу машен царна хӀорш а арабевлла, хьабаьхкира. Юха а ярташ тӀехь серлуш ду кӀарраш, юха а цӀинлуш ду ламанийн карраш. ДегӀаста, ДегӀаста, хьох дага йолуш, хетарехь юха а бӀаьсте ву йолуш. Далла хьо езаран билгало юй те, Делан нас-маликийн орца и дуй те? Цкъа а ца хиллачу кепаран мерцаш, сел серла юйлу хьан маршонах херцарш. Сан цхьа ког кашахь бу, важа хьан лаьттахь, шахӀидийн цӀийх заза доккхучу лаьттахь. ДегӀаста, ДегӀаста, со а ву дийна, дийна берш беллачех хьоьгучу дийна. Сан кхидерг дацара лардан я дайа, весете дилла я байракхах айа. Дуьнен чу волуш цкъа гина хьан бос бен, мотт-Ӏемаш дуьххьара хьох аьлла дош бен. Хьох ведда дӀавоьдуш, ведда цӀа вогӀуш, дуьненан гӀайгӀанаш ахь серла йохуш, сайн эрна кхерстар а хетара хьанал, маьрша цхьа кӀур болуш хьо хилча хьанал. Дийналлин кӀоргенехь, аьрцанийн кӀожехь, маьркӀаже тӀейогӀучу назмана озехь, къорачу кхакхана гӀайгӀанехь нанас, некъе ладоьгӀуш цхьа юьрт хилча хьанал. Ткъа тахана, лекхаш верг летта дӀаволуш, идда мел луучун идда са долуш, хьан схьа а дика отарахь, хьан хӀора эвлахь, йогуш ю дади юрт, девкара эвла. Дийначун хӀусам яц, веллачун каш а, кӀезга ду къаной дош, хьан къоной даш а, ког ловза меттиг бац, букъ тоха берд а. МостагӀа хьан оьзда хӀу дайта гӀерта. Хьан латта даьккхина керсташ ю ало, хьан стигала яьккхина Ӏожаллин тало, амма хьо хазлуш ю Ӏийданехь санна, хьайн гӀазот дуьненна дӀагайта санна. Ткъа хӀинца хӀун ала ас хьох а, сайх а, хьо ларъеш оьгучу маршонан дайх а? ДегӀаста, ДегӀаста, Ӏамаран заза, со цкъа а гина вац хьо иштта.